Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mloog hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no kuv yuav rov qab muab zaj sab sij huam muaj npe hais tias Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd txoj kev sib hlub ntu ob coj los tham rau peb mloog, tsim kev lom zem rau peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Lub sij hawm uas mus kawm nyob rau txawv teb chaws, Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd yeej sib nug moo tsis tau hlo li, vim tias Kab Yeeb tsis paub Nkauj Hnub lub tsev kawm, ho Nkauj Hnub los tsis paub Kab Yeeb qhov chaw nyob. Nkauj Hnub txawm hais tias yuav nco Kab Yeeb npaum li cas los yeej ua tsis tau li cas li. Qhov uas tseem ua tau ces tsuas yog ua lub siab ncaj ncees rau Kab Yeeb thiab rau rau siab kawm ntawv es kom yus txhob poob hoob, es thiaj li tau rov qab los pom Kab Yeeb sai sai xwb. Ho nyob li ntawm Kab Yeeb, ces niaj hnub muab Nkauj Hnub cov lus uas hais rau Kab Yeeb hnub nkawd nce dav hlau ntawd coj los xav mus xav los, ua rau Kab Yeeb hnov lub sij hawm, lub caij lub nyoog mas ntev kawg nkaus li. Tsib lub xyoos dhau tag, Kab Yeeb kuj kawm tiav khuam tha los yog ua kev nyob rau Suav teb los, ho Nkauj Hnub kuj kawm tiav kws qhia ntawv nyob rau Nyab Laj teb. Hnub tim 12 lub 7 hli ntuj xyoo 1997, yog lub sij hawm uas Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd yuav rov qab los rau Nplog teb. Nyob rau hnub no, Kab Yeeb yeej xav ntsoov rau hauv siab hais tias kheev lam kuv mus txog ntawm tshav dav hlau Vaj Tais los Tsuas teb es tau ntsib Nkauj Hnub tus neeg uas kuv nco nco nyob rau ntawd, ntshe yuav zoo kuv siab heev li. Ho ntawm Nkauj Hnub los kuj cia siab ntsoov xav kom tau ntsib Kab Yeeb thiab tau pom Kab Yeeb nyob rau ntawm tshav dav hlau Vaj Tais ib yam nkaus thiab. Nyob rau hnub no, Nkauj Hnub yog tus xub los txog ntawm tshav dav hlau Vaj Tais. Lub sij hawm thaum Nkauj Hnub los txog pom luag tej, tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv tuaj tos luag tej zom zaws, tab sis Nkauj Hnub kuj tsis muaj leej twg tuaj tos Nkauj Hnub. Nkauj Hnub kuj xav xav kom tau ntsib Kab Yeeb, tab sis vim Kab Yeeb lub nyooj hoom tseem los tsis tau txog. Thaum Nkauj Hnub los txog li no, Nkauj Hnub thiaj tau mus tshawb xyuas ntawm tshav nyooj hoom, kuj paub hais tias Kab Yeeb lub nyooj hoom los Suav teb los yuav los txog rau tshav dav hlau Vaj Tais thaum 11 moos 30. Yog li ntawd, nyob rau hauv, Nkauj Hnub kuj saib pom muaj Kab Yeeb npe nyob rau hauv thiab, ua rau Nkauj Hnub zoo siab heev. Txawm hais tias Nkauj Hnub cov phooj ywg lawv yuav mus tsev tag lawm los Nkauj Hnub tseem nyob ntawm tshav dav hlau Vaj Tais, vim paub hais tias Kab Yeeb kuj yuav los ib pliag no thiab. Lub sij hawm uas Nkauj Hnub tseem zaum tos Kab Yeeb no, Nkauj Hnub thiaj li tau npaj ib qho khoom plig, npaj txhawm tos Kab Yeeb, tus neeg uas Nkauj Hnub hlub tshaj plaws thiab niaj hnub nco nco. Nkauj Hnub tau npaj ib re paj tshiab tshiab zoo zoo nkauj. Thaum lub sij hawm lub dav hlau ya Suav teb Nplog teb los raws rau tshav dav hlau Vaj Tais, Nkauj Hnub mas zoo siab heev, lub siab dhia ua tig toog xwb. Nkauj Hnub ntsia ntsoov ntawm lub qhov rooj seb Kab Yeeb yuav tawm tus zoo li cas los xwb. Lub sij hawm no kuj pom tej mab tej sua tawm zom zaws los thiab. Nkauj Hnub sawv ntawm ib sab kev ntsia ntsoov lub qhov rooj seb puas pom Kab Yeeb tawm los. Ua cas Nkauj Hnub yuav pom Kab Yeeb tawm tus me ntsej muag luag ntxhi hauv tshav dav hlau los. Nkauj Hnub thiaj li tsa suab hlo hu Kab Yeeb hais tias, Tij laug Kab Yeeb, koj twb los txog lawm thiab los? Kab Yeeb ntsia dheev tuaj pom Nkauj Hnub tus me ntsej muag luag ntxhi tseem zoo nkauj tshaj qhov qub lawm thiab, ua rau Kab Yeeb zoo siab heev li. Lub sij hawm no Nkauj Hnub ncaj qha mus muab Kab Yeeb khawm nkaus rau hauv xub ntiag, vim txoj kev uas Nkauj Hnub nco Kab Yeeb heev li, thiab Nkauj Hnub tau cev kiag re paj uas Nkauj Hnub tau npaj tseg ntawd rau Kab Yeeb hais tias, Tij laug Kab Yeeb, kuv mas nco koj heev li. Kuv tsis muaj dab tsi rau koj, kuv muaj re paj no rau koj xwb. Ua rau Kab Yeeb haj yam zoo siab heev. Nyob rau lub sij hawm no, Kab Yeeb thiaj li swb kiag Kab Yeeb lub hnab thiab thau kiag txoj phuam uas puag thaum ub Nkauj Hnub ua poob ntawm tshav dav hlau Vaj Tais ntawd coj los cev rau Nkauj Hnub thiab hais tias, Nkauj Hnub, txawm hais tias kuv tsis muaj peev xwm hla dhau lub thawv uas txij li hauv caug los kuv yeej hlub koj ncaj ncees tiag tiag. Ntawm no yog qhov puav pheej uas kuv khaws tseg rau koj. Ua rau Nkauj Hnub xav tsis tag Nkauj Hnub cov lus puag thaum ub uas Nkauj Hnub tau hais rau Kab Yeeb ntawd. Nkauj Hnub thiaj hais rau Kab Yeeb hais tias, Tij laug Kab Yeeb, kuv tso dag xwb, es koj niam muab khaws cia ntev tag npaum li no ntag. Kab Yeeb tsis teb, ua lub me ntsej muag luag ntxhi rau Nkauj Hnub xwb. Vim hnub no Kab Yeeb zoo siab heev li, tau los pom Nkauj Hnub li qhov Kab Yeeb xav tseg. Nov yog ib qho uas Kab Yeeb cia siab thiab xav tau tshaj plaws nyob rau hauv Kab Yeeb lub neej. Nkauj Hnub los ib yam thiab. Lub sij hawm ntawd Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd thiaj tau nce mus noj ib pluag mov ua ke nyob rau saum tshav nyob hoom xab ob saud. Nkawd kuj muab nkawd txoj kev sib hlub coj los tham, txoj kev sib nco coj los piav. Hnub no nkawd rov qab los sib ntsib sib pom, Kab Yeeb los kuj zoo siab heev, Nkauj Hnub kuj zoo siab kawg li thiab. Tsis hnov ntev li, lub sij hawm twb yuav tsaus ntuj, Nkauj Hnub thiab Kab Yeeb nkawd thiaj li tau ntiav tsheb los mus so ntawm Nkauj Hnub lawv ib tug phauj lub tsev, vim rau qhov hais tias nkawd los lig, ces tsheb yuav mus pem lawv tsev kuj dhau tag lawm. Tom qab ntawd, Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd nyias kuj mus nyias tsev, thiab nkawd txoj kev sib hlub kuj rov qab pib loj li qub tuaj. Thaum Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd kawm tiav los txog li no, Nkauj Hnub kuj tau los ua hauj lwm nyob rau lub tsev qhia ntawv Mab Has Vib Thiaj Lais Roos Nruj. Ho nyob li ntawm Kab Yeeb kuj tau los ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev ua hauj lwm Kab Xuas Khum Mab Nas Khoom. Yog li ntawd, Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd txoj kev sib hlub niaj hnub sib cuag sib ntsib, ua rau nkawd txoj kev hlub loj hlob tshaj qhov qub tuaj. Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd kuj tau txiav txim siab hais tias yuav sib sau los ua ib yig, muab wb txoj kev hlub coj los puab ua ke, muab wb ob lub siab coj los ua ib lub, muab ob lub cev coj los ua ib lub cev, muab ob txoj kev xav coj los ua ib txoj, es wb ua lub neej sib sib hlub lawm yav tom ntej, ua ib tug qauv zoo rau ib tsoom tub kawm thiab ntxhais kawm tau xyaum lawm yav tom ntej. Tab sis Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd kuj paub tsis txog hais tias lub neej tom ntej yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd. Thaum nkawd ob tug kheej tau txiav txim siab los sib sau ua neej zoo li no lawm, hnub tim 9 lub 12 hlis ntuj xyoo 1997, yog ib hnub uas Nkauj Hnub thiab Kab Yeeb nkawd zoo siab tshaj plaws. Kab Yeeb niam thiab Kab Yeeb txiv tau coj Kab Yeeb tuaj nqis tsev hais Nkauj Hnub. Yog ib hnub uas Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd los sib sau ua txij ua nkawm li Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd txoj kev cia siab, txoj kev xav. Nyob rau hnub no, Kab Yeeb niam thiab Kab Yeeb txiv, thiab Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd, lawv kuj tau txiav txim siab hais tias ua tshoob rau Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd kiag. Yog li ntawd, nyob rau lub sij hawm uas Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd tab tom npaj ua tshoob, nyob rau hnub no, kwv tij neej tsa, tej phooj tej ywg, tej neeg txheeb ze kuj tuaj nchuav ntws, tuaj mus koom rau Nkauj Hnub thiab Kab Yeeb nkawd rooj tshoob, vim nkawd yog ob tug uas tau hauj lwm ua. Nkawd yog tus tub tus ntxhais uas niam thiab txiv cia siab. Yog li ntawd, lawv ob tug niam txiv kuj npaj ua ib rooj tshoob loj loj rau Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd kom tsim nyog nkawd lub koob lub npe, tsim nyog qhov uas Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd mus kawm txawv teb chaws los thiab tau hauj lwm ua. Nyob rau lub sij hawm uas Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd tab tom pib nkawd rooj tshoob, es tej kev neej kev tsav, tej phooj tej ywg yuav tuaj koom nkawd rooj tshoob zom zaws no, Kab Yeeb txawm hais rau Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub, ua cas zoo li diam diam kuv taub hau thiab kiv kiv kuv taub hau. Lub sij hawm no Nkauj Hnub niam kuj nyob ntawd thiab. Nkauj Hnub niam thiaj li tau hais rau Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub, yog hais tias vauv kiv kiv taub hau ces koj mus muab ntsiav tshuaj nyob nram tus nqaj tav nrad coj los tsau dej rau vauv haus. Nkauj Hnub thiaj li tshawb hnyo mus rau nram ib tug nqaj tav nyob rau nram phab ntsa, tau pom ib ntsia tshuaj kheej kheej dawb dawb nyob rau nrad. Nkauj Hnub cia li nqa kiag ntsia tshuaj ntawd coj los tsau kiag rau ib khob dej. Li ib nta khob dej yuav luag puv ntawd, Nkauj Hnub tau muab lub tshuaj tso kiag rau hauv. Ib pliag zog lub tshuaj yaj tag nrho, Nkauj Hnub thiaj nqa kiag khob dej ntawd los yog khob tshuaj ntawd los rau Kab Yeeb. Lub sij hawm no Kab Yeeb tab tom txais tos Kab Yeeb cov phooj ywg thiab Nkauj Hnub nkawd cov phooj ywg tuaj nrog nkawd zaum ntawm ib lub rooj. Thaum Kab Yeeb txais kiag tau khob dej, Kab Yeeb kuj tsis nco qab ceev faj hais tias yog dab tsi. Kab Yeeb cia li muab khob dej ntawd los yog khob tshuaj uas Nkauj Hnub cev rau Kab Yeeb ntawd tsa hlo tag nrho ces nqos kiag lawm. Lub sij hawm no Kab Yeeb txoj sia tu nrho, Kab Yeeb vau lias rau hauv av. Kab Yeeb cov phooj ywg thiab Nkauj Hnub sawv daws qw zom zaws hais tias, ua cas yuav zoo li no? Sawv daws mam li saib zoj ua cas Kab Yeeb twb vau thiab ua npuas ncauj tawm tag nrho. Lawv mam li sib qawg los muab Kab Yeeb zuaj, tab sis Kab Yeeb txoj sia twb tu lub sij hawm no lawm, vim cov tshuaj uas Nkauj Hnub nqa coj los rau Kab Yeeb haus ntawd yog ib co tshuaj ntxuav nyiaj. Nkauj Hnub tsis ua twb zoo saib, ntsiav tshuaj uas Nkauj Hnub niam kom Nkauj Hnub muab ntawd, lawv muab tshem tso saum toj zog lawm, ho ntsiav ntawd yog ntsiav tshuaj ntxuav nyiaj uas yog Nkauj Hnub txiv yuav coj los ntxuav nyiaj. Yog li no, lub sij hawm no Kab Yeeb thiaj li tau tso Nkauj Hnub tseg yam tsis muaj hnub rov qab los. Ua rau Nkauj Hnub thiab Kab Yeeb nkawd txoj kev sib hlub tau los xaus nyob rau hnub uas nkawd tab tom ua tshoob no. Yog ib qho uas Nkauj Hnub tu siab tshaj plaws. Kab Yeeb yog tus Nkauj Hnub hlub tshaj plaws. Tau tag sim neej los yog tau txoj sia tau tu vim yog khob tshuaj uas Nkauj Hnub tau cev rau Kab Yeeb haus. Lub sij hawm no Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd lub ntees tshoob cia li rais los ua ib lub ntees tuag. Nkauj Hnub mas tu siab heev li, ib ke tu siab rau yus tus kheej, ib ke ho tu siab rau txoj kev nco Kab Yeeb. Nkauj Hnub thiab Kab Yeeb txoj kev sib hlub loj hlob thiab zoo tshaj plaws li, tab sis cas yuav los xaus tau ua rau Nkauj Hnub nco Kab Yeeb tsis muaj hnub ploj. Zaj sab sij huam muaj npe hais tias Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub txoj kev hlub. Tsuas los xaus li no xwb. Thov ua tsaug rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas tau soj qab mloog Kab Yeeb thiab Nkauj Hnub nkawd txoj kev hlub thaum pib los txog rau thaum xaus no.